nasz śląski dąb dębiok. No toż można teraz blank z większej zajdy, bo kuknijcie ino. Imię jest Barzyś dziadziały, tym Barzy mi we śniku i nie ino, roztomaj te głupoty przylazły. Na ten przykład. 19 października była ci południo miesiączka. Pół drugi nad ramem, a mieci ten miesiączek napocznął we okna, we ślepia blendować. I dara kosiek jak zadownych lod nie poradził nynać, bo mi się wystowiało, bo się poszczelowo byle co jak wtedy, kiech blank mody był. Słuchajcie, kole mnie staro, harcy robię chciała 4 kubiki drzewa zerżnąć, a sam miesiączek blenduje i widza, kiedyś miał jakieś 20 pora lot, kie kole mnie się zwiertali sam gryfnem ode działki, a joch musiał klumpym po palcyskach prać, sobie mi krzywdy na tej mojej męskości nie zrobili. Chwilka nie skorzył, widziałem, moja mamulka kiero jak zawdy mnie sztrofowała, wyrcała, co by nie deptał na harstwo, co bych nie kurzył, co bych nie słepał. Uwidziałeś mojego rektora, który mi tu plikował i że nie godo się haśnik, ino ubikacja, co bych nie beblał, choby jak gańś bez łeba, bo nie godo się flaszka, ino butelka, i nie furgają we chraściach dziamble, ino wróble, i oros, jak ten Batman furgą ci we lufcie nad moją Józefką, i dżyst, prasknął o taki srogi strum i samech ci się odsucił. Dzień przodzi trafiliśmy się ze moim bracikiem i same miarkujecie też pewnikiem jak to jest. Przez to, co było rano, to było razinku to, kiedy człowiek mo kacniamer, palica jak Kastrol i Filip nie poradzi do porządku sztartnąć, to bali kiejby kot lekuśko deptał po tepichu, to tak choby Bergman tąpał we holcokach. Kiejsik żech sam prawił o bukach i bucynkach, no ale tak naisto sam naszym najgryfniejszym, najszykowniejszym, najsrokszym strumem jest dąb. O tym dębioku, o dębie już festelnie dawno godało się gryfne powiarki. Strachać się trza trzcinie, kej wiater dąb wywinie. A co dąb to nie brzoza, co krowa to nie koza. No i chyba najgryfniejsza powiarka tako zeriktycznego naszego żywobyciu. Podwil dębczok mody do się zgibać aż do ziemi. Co tam wiele godać, najsrokszy poeta Adam Mickiewicz we jego najgryfniejszym panu Tadeuszu napisał bukiejsik tak. Drzewa moje ojczyste, jeśli niebo zdarzy, bym was oglądał znowu, przyjaciele starzy, czyli was znajdę jeszcze? Czy dotąd żyjecie? Wy, koło których niegdyś pełzałem jak dziecię, czy żyje wielki Baublis, w którego ogromnie wiekami wydrążonym jak w dobrym domie 12 ludzi mogło wieczerzać za stołem? I wiecie, tak jak Kiejsik Leif to był król całkiej gadziny, tak dąb, dębiok to był król wszystkich flanców całkiej zieleniny, święty strum. Przecam już i w starożytne Rzymiany, no i przodzi dawali każdemu zigerowi, każdemu takiemu srogiemu obywatelowi wionek dębowy, a nasze Słowiany i nieskorzyjsze Ślązoki też mieli wesogi z ocy dęby tak, i że jeden mądrok napisał kiejsik, co wszyscy indei piorun lauden faklowali ogień pod dębowym strumem. I co by sam żaden nie myślał, co to byli jakieś pieruńskie dęby. To szło ino od takiego bożka, jeszcze przed Chrystusem, którego mianowali Perun. Była to też ci dębina dobro na wszystkie choróbska, na hertoń, na garło, na zymbole, na wrzody, na boloki i na byle co. Trzeba było pójść do lasa, znoj stary, srogi dębiok, łobyć go ze 3 razy naokoło i nie skorzy powiedzieć ku niemu. Żyknij, rzemi, żyknij, roztomieły dębie, jakim ci to knifem leczyć zębska w gębie. Jeszcze taki no na ostatek, bo sam już o chlebie kiejsi mocka rządził. Najlepszejszy chlebów ten czas, kiedy się go mieszało, fyrlało w takiej dzieżce, w której było chociaż pora dębianych klepek. A najlepszejszy chleb to był ten, który był mieszany we blank dębianej dzieży. Trzeba jeszcze dopowiedzieć, co za starego pierwej, festelnie dawno temu nazot dąb to był dąbr. I bez tuż do dzisiaj mamy roztomajte dąbrowy, mamy insze dąbie, dąbki, dąbrowice, dąbrówki, dębliki, dębowe, jeszcze mocka podanych. Eugen z Pnioków.